Nos ta sumamente contento pa mira e resultado, especialmente dos partido cu nos ta considera partidonan cu tin un interes sumamente constructivo den e relacion cu nos islanan, cu ta D66 y CDA, cu ta e partidonan cu bo por considera como ganador pa e hecho con nan a crece, D66 saliendo probablemente e partido mas grandi na Hulanda y CDA cu un di e partidonan cu mas a crece y cu nos tin un relacion hopi estrecho cu ambos partido. Durante mi ultimo bishita a enfoca hopi ariba estrecha e lasonan aki tambe. Tabatin encuentro tambe cu señor Jetten den Tweede Kamer mes. Nos tabatin oportunidad un rato pa por a combersa y duna otro atrobe e sentido di interes mutuo. Tambe cu señor Bontebal tabatin un reunion extenso riba e tema di entre otro e fondo di inversion, e tema di e relacionnan den Reino y nos a sinti den ambos partido, D66 y tambe den CDA, cu tin un interes genuino den e desaroyo di nos pais. Y p'esey ta importante cu e formacion di gobierno aki probablemente lo incorpora e dos partidonan aki. Naturalmente esey lo duna e oportunidad tambe pa nos por sigui desaroya locual nos a bin ta desaroya durante mi ultimo bishita un luna pasa na Hulanda, caminda enfoca riba hopi tema cu nos ta mira cu lo yuda nos islanan pero lo yuda Reino tambe den contexto di un vision caminda cu tin un interes mutuo entre Aruba y Hulanda y caminda Aruba logicamente como un posicion hopi strategico cu nos tin den e region aki lo por ta parti di un vision caminda cu nos ta enfoca ariba e balor adicional cu nos isla tin pa Hulanda y al revés tambe e balor cu Hulanda, Reino, Europa tin pa nos. Y p'e motibo ey nos a keda hopi contento ayera pa mira e resultado di eleccion. Nos tin hopi speransa cu for di esey ta sali un gobierno cu un sentido hopi positivo pa cu nos islanan. Nos ta enfoca di biaha e ora ey ariba e contactonan cu nos a establece durante mi ultimo bishita y sigur asina cu tin un gobierno nos lo acerca nan pa nos por drenta den un dialogo mas oficial. Ora cu nos a bishita e gobierno ta demisionario, e parlamentarionan tabata den preparacion pa eleccion, nos a pidi nan atencion pa temanan di Aruba. Mi ta sigur cu e momento cu nos a bishita nan tabata e momento apropia tambe, pasobra hustamente na e momento ey e partidonan politico Ta reflekshoná tambe ku si mañana den gobernashon kiko ta nan deseo pa Reino Hulandes. Nos ta hopi kontentu ku nos a tuma e paso tambe di tòda ta na Hulanda un luna pasá. Asina nos a planta tambe promé ku e elekshon a tuma lugá kaba e deseonan ku Aruba tin i awor ta kuestion di e momento ku tin un gobièrnu i e gobièrnu den desaroyo por ta asta ku nos por intensifiká e lasonan ku nos a konstruí durante e añanan i sigur e último luna ku nos a tei.